Selamat malam, selamat berjumpa. Jumpa kembali tentunya bersama kami atas nama dari kesenian tradisional Betawi yang diberi nama Lenong Kantal Group, yang mana tentunya di bawah pimpinan Bapak Hamdan Cantel. Tentunya pengalaman kami di Kampung Rawa Kempol, Desa Kempol Sari, Kecamatan Sepatan Timur, Tangerang, Banten. Kami atas nama keluarga besar dari Lenong Cantel Group, baik karyawan maupun karyawati kami, beserta sutradara kami, yang mana akan mempersembahkan satu buah judul cerita atau lakon pada ini malam dengan judul Rahasia Perkawinan atau Wasiat Seruling Sakti. Nah hadirin, tentunya Anda jangan kemana-mana. Marilah kita saksikan cerita dari awal hingga akhir. Selamat menyaksikan Seruling Sakti. Kalau saya kira nona saya kira kain-kainan tidak tahu banyak kulit. Saya kira nona main-mainan. Kalau tidaklah tahu kode bongkar terus ke hati. Saya cari nona. Saya cari saya cari. Bagaimana? Udah. Waduh, Bang Nyeteng. Dikasih apa? Saya dikasih suling sama dia. Dikasih seruling sakti. Tapi kan dia ada lubangnya. Hah? Dia masa endus saya kebabunyi. Oh begitu. Untung bagus Aden sekarang dapat suling sakti. Oh. Lagi saya dulu dikasih cingkong kepiting dua. Oh, sama dia. Sama dia. Waktu itu kalau perempuan datang lu capitin aja cingkong kepiting pada dia. Kalau gitu kita jangan lama di sini. Ayo berangkat, kita intip di mana rumah. Apa rumah si Mukti? Ayo. Ya, lu tiup nanti. Ya. Jangan terlalu berisik. Oh iya. Ini rumahnya si Mursia. Waduh, Tadi saya nanya sama Pak RT sama Pak RW, dia bilang ini. Ini benar. Iya. Rumahnya mah udah mau lubut tapi Saya sombong. Lempangan ini kamarnya nenek-nenek. Ada lagi tidur orangnya. Di sebelah sini si Mursia. Oh iya. Dari jarak 2 meter tiup suling. Saktinya. Iya. Mudah-mudahan dia ukuran pala kota ukuran. Iya udah kalau begitu saya. Ini perempuan kurang ajar, Peri. Gua keluarin ilmu gua, Peri. Bismillahirrahmanirrahim. Dung dung pret. Kaki si Mursia keselandung, wajimpret jimpret. Arya. Itu bagaimana ngintip tadi? Oh, Taria. Yang keluar nenek-nenek juga. Halo. Bagaimana tadi? Tadi rumpet. Iya. Namanya sebut ya kan? Disebut yang keluar boneka. Ala piutur ya. Taria. Ini Neng Taria. Udah lama Neng rindu sama Taria. Taria, lebih baik kita ke penghulu Taria. Ini suling sakti bener nih suling. Gamblok Taria. Taria. Lu yang bener kalau menyebut namanya Nursia. Jangan salah. Taria ini Neng. Berasa. Mana? Ya nenek-nenek tahu diri. Abang emang nyari siapa bang? Enggak, saya nggak nyari siapa-siapa. Saya mah lagi mau main di mari. Ya. Pengen mau main aja di mari. Oh, saya belum bisa ngucapin terima kasih yang tempo hari ditulungin sama abang. Enggak apa-apa. Ya. Masuk dulu bang. Ya, boleh. Ayo. Nah, masuk sini. Mumpung ada nasi kering bang. Nih bang. Bang Taria. Ya udah. Masa gua yang cium tangan lu? Atuh kakinya udah kayak kayu salah. Salah kamar kali gua ngintainya. Atuh si Mursia mah senengannya gak kakinya putih. Coba gue main. Putih sebelah situ. Mantranya tuh baca lagi. Ya, coba. Bismillahirrahmanirrahim. Kali-kali baca bismillah mah. Getah karet, getah timbul. Lanceng di tengah sawah. Saya pelet si Mursia sambil tidur supaya datang ke rumah saya. Bang Paya, aduh Bang Paya, Bang Paya, Bang Paya. Bang Paya, Bang Paya, Bang Paya, Bang, ini kamu jangan tuh ngapain? Aduh ganteng, Beri batu gua Beri. Abang kawin sama Neng, aduh, udah, aduh, abang ganteng, Bang Paya, kawin sama Neng yuk, Bang Paya ganteng, Bang Paya. Ini ilmu manjur apa enggak sebenarnya ini? Bang Paya kawin yuk. Beri, ini digosok gua dah. Aduh, Bang Paya ganteng. Aduh, Bang Paya ganteng dah. Bang Paya. Ini gua kenapa ini? Ada di sini. Saya mah lagi mau main kok. Oh, mau main? Iya, Itu empok kenapa berabotan diamblatakin? Ini kenapa saya jadi begini? Aduh, aduh. Atau saya lagi tidur? Bukan dong, takut digerogot dong sama si Peri. Dek, terima kasih ya, Dek. Emang kenapa udah ini deh saya? Atau pugu itu kenapa belatak begitu? Malu-maluin saya aja. Udah. Ada. Iya. Ini melet udah dua. Salah semua. Ini yang datang siapa tadi? Kayaknya ini kalau ini mati ini lagi makan batu orang kali kena pelet. Kata guru Pak ini Bang Centeng lihat arus angin. Oh gitu. Jadi kalau nggak ngeliat arus angin, itu yang kena nyasar lagi. Nyasar lagi. Iya. Arah angin. Arah angin. Nah, sekarang kira-kira angin arahnya kemana? Nah, kebetulan dia tidurnya di lubang mana? Sebelah sini. Nah, Dari sini berarti. Coba lu tiup lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Kali ini mah nggak meleset. Iya. Getah karet, getah timbul, lanceng di tengah sawah. Saya pelet si Mursia sambil tidur supaya datang maranin Bang Tahya. Bang Tahya. Bang. Di mana Bang Tahya? Bang Tahya maafin Mursia, Bang. Siapakah dia yang selalu menggoda? Siangku malam, malam aku impikan. Siapakah dia? Bang Taya mana ya? Ini Bang Taya mana ya? Rasain lo. Baru. Bang Taya, Bang Taya mau kemana Bang? Bang Taya, woi Bang Taya. Bang Taya lah, kita kawin yuk. Bang Taya, aku cinta padamu. Padamu cinta nggak pada aku. Ya kalau sekiranya Bang Taya kita kawin. Mursia menghina Bang Taya, menghina Abah. Bang Taya, Baik. gimana Bang Taya Mursia nunggu Abah? Abang Taya, gimana Bang Taya? Mursia ya ketemu Bang Taya. Bang Taya, Mursia, emang lu ngatain abang sama saya? Tolong cari Bang Taya. Bang Taya di mana sih Abang? Musibah apa? Ini datang-datang begini. Ini anak. Kita kawin Pikir-pikir tadi kenapa jadi sentuh begini. Awalnya tadi ibu makan nasi goreng, ini si Mursia menghina majikan saya. Jangan tahu juga kan. Bang Taya kawin yuk. Jalan luaran sama yang sembilan. Kangkung. Bang Taya kita kawin yuk. Sekarang nggak begini aja coba kira-kira pendapat ibu gimana? Ya, ya. Apa salahnya? Tadinya pulang waras. Asalnya waras kembali ke waras. Mudah itu mah. Bang Taya kita kawin yuk. Ya. Bang Taya. Saya takut dia ngomong apa sama yang lainnya. Cuma begini, ada satu syarat. Kalau ini anak sehat, kira-kira bisa dijodohin sama majikan saya. Lah saya si anak kalau saya bisa sembuh dari semula, saya jodohin khusus saya. Dijodohin. Bang Taya. Janji ya. Tapi kenteng. Coba ya. Bang Taya di mana sih Bang? Emang anaknya mau disembuhin? Ya tolonglah. Tolongin deh Taya. Bisa saya sembuhin tapi dengan satu persyaratan. Sarannya apa deh Taya? Sore sembuh, sore kawin, pagi sembuh, pagi kawin. Deh Taya, saya sebagai seorang Ibu sebagai orang tuanya kalau ada bisa nyembuhin pokoknya. Bang Taya kawin yuk. Jangankan kalau apa si Mursia, tiga-tiganya empat-empatnya abang kawin. Weh, Bang Taya. Ma, cari Bang Taya, Ma. Enggak. Kawin yuk. Ya udah nggak saya sembuhin ya. Bener deh. Bang Taya, kita kawin yuk. Bismillahirrahmanirrahim. Mana Bang Taya, Ma? Bang Taya, kawin yuk. Mana Bang Taya, Ma? Ini pakai air disebut kagak bergerak. Eri, Bang Taya. Ini mah kudu dipandiin ini mah, kalau nggak bakal dipandiin nggak bakalan sembuh ini mah. Ini dipakai itu mantra. Mantra yang tadi. Iya. Duduk tuh, duduk, Ma. Duduk. Cang, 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 cang. Cang, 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 cang. Ini anak berat. Ini ilmunya berat. Ma, kenapa Mursia, Ma? Masya Allah, Ma. Mursia malu begini, Ma. Ya Allah, Ma. Ma, kenapa Mursia, Ma? Mursia malu, Ma. Mursia minta maaf, Ma. Oh, lu setelah gua pulang, beta yang belain lu. Jadinya lu nggak senang, pakai ngeludah-ludahin dia. Oh, lu Mursia, lu seorang perempuan nggak boleh nyuci maki orang lelaki. Oh, Neng. Sekarang lu minta maaf. Ibu, udah yang lalu nggak usah dikupas, takut dia sedih lagi. Kalau dia sedih lagi nangis lagi air matanya ke dalam. Beta ya, Udah. ada sebagai seorang lelaki, emang sakit juga kali disakiti sama Aku perempuan. benar-benar sakit. Emang saya mau nanya, saya memang pulang duluanan, emang si Mursia kan belakangan, dia mau ngata apa sama adek? Enggak, tadi saya udah menyatakan cinta sama dia, Ma. Oh, nyatakan Malah saya cinta. diludahin, Masa- ditonggeng-tonggengin sama Sampai dia. yang ngajarin. Aku nggak tahu itu, Mama. Mursia, Emang iya nggak salah lagi. ini ngajar-ngajarin cucu nongen-nongen lelaki. Ye, atau mama nggak pernah ngajarin begitu sama Ini sekarang begini, Ma. Saya mau janji, Ma ini saya mau tepatin bagaimana nih, Ma? Ya sekarang begini, kalau andai kata anak saya disembuh Mursia, sama adek disembuh depan kenteng juga. Iya saksinya penting. Sekarang begini aja dah, bakal mantu? Ya, Ma. Bakal mantu dah. Ya udah. Apa salahnya hari ini juga? Gua nikahin lu dah, gua jodohin lah biarin. Kita kawin aja. Ayo kalau begitu kita nikah. Ayo. Ayo. Ayo kita ke penghulu. Dan lu ngerasa-rasa lagi gua mertuanya jahat, gua mah paling sayang udah mantu ya. Iya. Ya gua ini kesini mah nggak biasa besan. Ini mah kemarin besan boleh. Besan boleh ya. Ah nih, Ma. Aneh kata emang saya kemarin ada omongan kalau ada anak saya si Mursia yang paling tua ada enteng jodohnya. Saya mau manggil Lenong Pancet Grup. Ah, 7 hari 7 malam jangan cabut-cabut. Cantel Grup. Iya. Cantel Grup. Iya, Cantel Grup. Iya. Maya, 7 hari 7 malam mantu, biarin gua nggak utang-utang. Kalau memang begini Maya. Iya mantu. Resmi jadi keluarga Ma. Iya mantu. Saya mau ada omongan penting sama. Oh iya. Iya dong. Besan istirahat aja dulu dah. Iya besan. Ayo Ma. Iya, Mursia penonton baru ya istirahat dulu ya. Iya. Ah, bagaimana kira-kira ini? Begini Bang Kenteng, saya kan disuruh sama orang tua saya itu usaha. Betul. Tapi setelah usaha saya tergila-gila sama itu si Mursia. Nyangkut di perempuan. Nah sekarang usaha belum sampai nyangkut di perempuan. Betul. Bang Kenteng pulang, temuin orang tua saya, bilang usahanya lagi maju. Jangan khawatir, semua tanggung jawab saya. Jangan dibilangin saya udah kawin. Ini rahasia di tangan saya, Den. Iya begitu. Udah tenang aja, Aden mau pengantin baru, nikmati hidup baru. Iya. Bersama istri baru. Saya mau bulan madu dulu Bang Kenteng. Ya. Bulan mada. Madu. Iya. Selamat tinggal ya. Iya, selamat jalan Bang Kenteng. Baiklah kalau begitu saya istirahat dulu. Ibu sih malam tidur kali ini ibu ini. Apa Bang? Saya udah ngantuk Bang. Cong belum pulang Cong. Tuh. Kenapa, ini anak kita lagi usaha ini. Ya. Iya tuh anak udah lama nggak. Ini belum ada kabar ceritanya ini. Waalaikumsalam. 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 Bang Kenteng. Lah ini sendirian. Udin saya bagaimana Bang Kenteng? Maju. Alhamdulillah. Tuh. Iya. Langsung punya. Langsung punya ya. Saya maju usahanya maju anak saya. Alhamdulillah. Beberapa bulan ke depan pasti bakal punya. Oh, punya usaha lagi yang mengembang. Saya mau ada cita-cita. Yang sebelahnya itu saya mau beli lagi tuh toko. Oh itu yang sebelahnya? Iya. Udah pasti, nggak bakal jatuh kemana-mana. Enggak, iya. Mau diluasin lagi ya Pak Kenteng ya? Terus gimana? Iya. Bisa kita melihat anak? Hah? Melihat anak. Saya kangen. Tapi sayanya kangen Pak Kenteng. Sebetulnya saya juga memang ini punya angan-angan. Saya punya kenalan Pak Broto. Dia itu memang waktu itu dia dagang ruki, duduk di kepala jembatan. Tuan Subroto. Iya. Waktu itu bicara sama saya. Iya. Pak Ali Jaya, kita kan orang perusahaan. Saya SDA. Iya. Saya ini kan sedang merugi dagang. Ya. Bagaimana kalau memang kita kenalan, Mang? Pak Broto. Sama Pak Broto? Ali Jaya. Punya anak laki-laki atau perempuan, ya. Kita kawinin. Itu ada omongan saya pada waktu itu sama balik apa Pak Broto. Jadi waktu itu majikan punya omongan sama Tuan Subroto. Tuan Subroto punya anak perempuan. Sama saya? Hah? Nggak bicara dulu sama saya? Nah, ini belum. Waktu itu juga memang Bapak juga baru sekarang ini bicara sama ibu. Ya udah jangan lama-lama kita kesana aja ya. Iya. Jadi maksudnya kita berangkat ke sono? Mau dilamarin? Iya. Buat centeng. Buat anak saya mau melamar. Ya. Ke rumah. Waduh. Nah, Pak Broto ke sana. Kapan kan? Hah? Sekarang. Sekarang. Ya. Saya ngambil tas dulu ya. Ah iya, ambil tas ya. Bawa duit buat lamaran ya. Duitnya yang di kulkas ya. Ya. Bang Centeng kawal saya ya. Saya ngikut. Ikut. Mau ngelamar ke anak Tuan Subroto. Biar tahu bos kita ya. Iya. Siap. Waduh. Mana ibu? Ambil jalan aja dah. Ambil jalan. Ayo. Ayo. Waduh. Bang Haji Ali dandan dari sore. Baru keluar. Dandan dari maghrib. Iya. Gondrong sebutannya 12 tahun menjadi seorang taman di rumahnya Juragan Subroto. Boy, sebelum saya tengok saya punya majikan, kira pendapat bagaimana mestinya? Saya yang ditamakan Pak Broto, tempat tinggal di daerah Bandung. Saya sebetulnya seorang pedagang pada waktu dahulu lagi saya muda. Sekarang kehidupan saya sudah mandiri, mempunyai keamanan dan serta saya punya anak satu. Sudah besar lagi. Pada waktu itu saya berkenalan kepada Pak Suparno. Pada waktu sejak saya muda, ngobrol di jalan sedang merenungkan hati. Apabila Pak Suparman punya anak laki-laki, harus dijodohkan kepada anak saya. Jika saya punya anak perempuan, itulah saya sambut kepada dia orang. Sebaiknya, ini akan saya memanggil kepada saya punya anak. Neng, Neng sayang. Iya Pak. Saling ya. Iya Pak. Kamu jangan melamun ataupun jangan memun. Sebab Bapak juga sedang memikirkan kamu. Iya Pak. Dari miskin sehingga sekarang hidup kita sudah mandiri. Iya Pak. Nah, kamu kan sudah besar. Iya Pak. Sebentar lagi kan ada jodohnya. Bapak punya kawan. Maksud Bapak kamu mau dijodohkan kepada kawan Bapak. Dijodohkan? Iya. Pak. Iya. Masa iya sih zaman sekarang saya masih ada perjodohan-perjodohan begitu Pak? Memang, Neng. Zaman sekarang itu nggak ada. Tapi zaman dulu Bapak ngomongnya sama dia itu waktu zaman Bapak masih susah. Sekarang hidup kita kan sudah mandiri nih. Iya. Apa salahnya? Pak Parman kaya, Bapak Broto juga ya sudah lumayan. Tapi kalau saya nggak suka gimana, Pak? Pokoknya suka aja ya, Neng ya. Jangan sampai memalukan kepada orang tua. Iya, Pak. Saya sih begini aja, Pak. Udah terserah Bapak aja lah, Pak. Nah, itu baru anak Bapak. Iya, Pak. Sebetulnya Bapak ini bikin kalung buat kamu. Buat saya. Karena sekarang ini sudah dipakai sama Bapak, Bapak mau kalau diberikan kepada kamu? Ya terserah Bapak. Oh iya, iya. Bapak malu. Ini sudah dipersiapkan pada waktu ini, ya. Iya, Pak. Itu. Serahlah lagi ngebukanya nih. Ini pakai nih. Mungkin pantas ya. Ini saya pakai nih, Pak. Pakai. Itu buat kenang-kenangan dari orang tua. Cuma ngomong-ngomong ini kita punya keamanan. Iya, Pak. Bang Centeng. Centeng. Minta cuti 1 minggu sekarang sudah. Mungkin lagi di jalan kali, Pak. Ya. Iya, Pak. Sebaiknya tunggu aja ya. Iya, kita tunggu aja ya, Pak ya. Iya, iya. Assalamualaikum. Kebetulan. Bang Centeng. Alhamdulillah sedang saya bicarakan kepada saya punya anak. Bang Centeng ini panjang buntutnya. Iya, iya. Oh iya, panjang umurnya ya, Neng ya. Ini begini, Neng. Takutnya haus jalan dari jauh. Takutnya dia kepengen ngopi. Apa masih ada kopi yang kemarin kita beli? Ada, Pak. Ada. Mau dikopiin, Bang Centeng? Nggak, kalau disuruh kopi mau. Mau. Kalau dikopiin mah jangan. Iya, ya. Coba, Neng ya. Pak Centeng, ngopi dulu ya Pak Centeng ya. Iya, Pak. Aduh dingin. Kopinya ya lumayan enak. Kopi cap apa kan? Saya juga nggak tahu, anak saya yang beli. Ngomong-ngomong ini begini Neng ya, sebaiknya kita istirahat aja. Sebentar lagi datang kawan bapak mungkin lah. Kita tunggu aja di dalam ya Neng ya. Juragan istirahat nih, keamanan tanggung jawab lebih gede. Kenal sama Broto? Kenal. Ada orang di rumah. Ada ya. Ini itu rumahnya ini. Iya. Berarti masih kan uangnya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang. Ya bang. Keamanan betul. Saya keamanannya Juragan Subroto. Betul, Juragan Subroto nih saya keamanannya. Benar nggak salah. Ya, ada ketuan. Saya ingin ketemu Pak Broto, ada orang itu. Oh, betulan Juragan saya sedang istirahat. Sedang istirahat. Coba tolong dipanggil ya saya. Kalau boleh tahu siapa Juragan? Bapak Ali Jaya. Ya. Oh, Saudagar Ali Jaya. Betul. Juragan tunggu sana ya. Bilang kawan lamanya. Tenang, Pak Janteng. Juragan. Ya. Ada siapa Bang Jenteng? Ada tamu Juragan. Tunggu sebentar ya. Iya. Ntar saya meluncur keluar. Di mana orangnya? Ada di luar Juragan. Bilang suruh masuk ya. Pak, disuruh masuk. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Pak Parman. Oh, kenal betul. Iya. Masa kawan lama nggak kenal? Pada waktu kita lagi muda kan zaman dagang melon, semangka, buah durian. Sekarang sudah mending. Apa salahnya kita bertemu lagi ya? Betul. Dengan siapa kawan ini kemarin? Saya berdua. Oh, keamanan. Armadi, alhamdulillah Bang Armadi. Oh iya. Sekarang saya mau tanya. Ini nggak punya bangku. Bangkunya nggak ada. Oh, nggak ada. Parman. Bekas kemarin kebanjiran berapa ini sudah habis kayaknya balik. Ini begini. Saya bertanya kepada Pak Parman. Betul. Tiada bulan, tiada hari. Iya, tepat pada waktu hari ini datang di tempat saya. Oh iya, terima kasih. Oh iya. Jangan berdiri aja kayak kuda. Orang kaya masa nggak punya bangku-bangku aja. Bang Jenteng, maklumin saja ya, bangkunya cuma dua nih. Mohon maaf saya ya, Pak Parman. Kebetulan sekali saya sedang mengharap kepada Pak Parman. Pak Broto. Iya. Sebetulnya saya juga memang menjadi buah pikiran. Betul. Pada waktu itu kita bicara di pala jembatan. Kenapa kita ngobrol berdua? Iya. Karena kita dagang rugi. Nah. Habis modal sekian puluh juta. Betul, nggak salah. Melon pada busuk. Pada busuk. Busuk. Nah, di situ kan kita punya hati merenung. Betul. Kapan kita jadi orang seperti sekarang? Nah, sekarang sudah yang dikatakan dermawan. Kalau kata orang bilang, hidup kita sudah mandiri. Yang pada waktu janji tadi, Pak Parman kan punya anak laki-laki. Nah, saya punya anak laki-laki. Saya punya anak perempuan. Apa salahnya kalau kita jodohkan sekarang ini? Emang kebetulan mungkin Tuhan juga sudah menentukan. Betul. Pada waktu itu kita berbicara di kepala jembatan. Iya. Nah, ini kenyataannya. Jadi ini Pak Parman datangnya mau melamar anak saya. Sebelumnya saya datang ke rumah Pak Broto. Iya. Yang dikatakan ada perlu juga enggak. Betul. Yang dikatakan enggak juga memang ada perlu. Ya mungkin. Saya ingin silaturahmi sama Pak Broto. Nah, itu saya juga sedang mengharap. Jadi saya ini yang sebenarnya datang ini bukan sengaja. Betul. Saya ingin melamar. Oh, jadi mau melamar anak saya. Saya sangat bangga sekali datangnya Pak Parman. Jadi sekarang mau melamar anak saya. Bagaimana kalau saya panggil anak saya dulu ya? Oh, boleh, boleh. Neng, Neng sayang, sini nak. Ini kenalkan Pak Broto, calon mertua kamu. No Bang Centeng, dihormatin, dihormatin. Dihormatin. Oh, kenal. Oh, Tuan Subroto. Ya, ya. Ini anaknya. Betul. Montok kayak pentil mede ya. Oh iya. Jadi Bang Centeng ini kenal sama anak saya. Kenal lama. Terima kasih. Pak Broto, kalau saya lihat anak Pak Broto. Iya, iya. Ini kayak istrinya Pak Centeng. Udah, jangan dibaca-baca. Jangan dibaca-baca. Ini ngambil ke bapak ini. Oh, Ngambil ke bapak ketip kayak pentil mede. oh, pentil mede semua. Biarin Neng, memang begitu. Bapak ingin bertanya sama kamu. Kira-kira kalau dilamar sama bapak ini kira-kira diterima lamaran bapak? Kalau menurut saya sih, Iya. Pak. Oh diterima. Jadi ini baru omongan aja Bang. Betul. Nanti kalau memang kurang, nah gesek aja. Oh jadi transfer aja. Saya ngegesek begitu digesek-gesek di pohon kayu keluar tuh duit. Oh iya, habis dia apa? Digesek. Bukan keluar kagak, gua bokong pada gatel. Kena getah kayu. Ya ini begini Pak Broto, jangan terlalu pengen dihormatin kepada saya. Sedangkan saya nggak punya istri. Ya cuma anak namanya satu-satunya juga kan kolokan. Ini aja. Oh iya iya iya. Tadinya kan istri saya mau ajak. Betul. Karena memang lagi repot di rumah. Udahlah, nggak usah berangkat. Diam di rumah. Sekarang begini Pak Parman, apakah mau dirame-rame di sana? Apakah mau dirame-rame di sini? Kalau saya mah jawab dulu. Iya. Mau pesta di sini juga silakan. Mau di rumah saya juga silakan. Sebaiknya di sini aja. Oh di sini aja. Pak Parman harus siap dari sana ya. Oh iya. Betul, betul. Kira-kira tanggal berapa bulan berapa Tuan? Gitu. Biar pasti janjiin. Bulan 1 tanggal 1. Oh bulan 1. Ya. Jadi kena Sabtu. Malam Minggu malam Senin. Iya. Sebetulnya begini. Iya. Pak Broto kalau memang juga dibuktiin sama Tuhan. Betul. Saya mau nanggap Lenong Cantel Group. Oh, yang dari daerah Rawa Gempol. Oh, Soal bayaran Tuan Subroto nggak usah mikirin. Nggak usah mikirin. Percaya dong. Biar dia pada nangis paginya. Pak Broto undang banyak-banyaknya. Tenang. Saya siap undangan. 10.000 saya cetak semua. Oh iya. Coba ngomong-ngomong tadi barangkali. Iya. Ini ngomong-ngomong juga saya nggak mau lama. Oh iya. Saya orang penting. Betul. Ini maafin aja. Ya. Jadi kalau mau pulang pulang aja nggak apa-apa. Kan saya kagak bisa ngongkosin ini. Oh iya. Yang penting lamaran udah Kamu sudah diterima. dengar. Oh iya iya. Mau pamit ya. Tuh, no, Bang Centeng sekalian. Bang Centeng sekalian. Broto ayo. Ini aja pulang 1 tanggal 1. Saya pasti nanti datang lagi kemari. Ini saksi. Ya, terima kasih ya. Ya, kita ini pamit aja, Teng. Sekalian aja ngobrol. Ya. Silang itu, silang itu. Waduh, nggak kenal nih sama saya udah sekarang. Ya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, ya. Alhamdulillah. Ya. Ya, ya, ya. Udah pulang. Kita tunggu aja di rumah ya. Kapan dia datang? Betul. Apa? Karena habis ngelamar. Benar. Coba tolong dibel anak saya. Supaya pulang dulu, nanti saya ingin bicara kepada anak saya. Waduh, nomornya saya lupa, saya nggak megang nomor HP. Oh lupa. Iya. Waduh saya. Apa saya paranin aja tuan kayak gitu? Nah sekarang mendingan diparanin aja. Bilangnya. Biar lebih jelas ngomong langsung. Bapak kamu mau bicara begitu aja. Ya, tapi ya. Jangan bicara di sana itu orang lamar jangan. Tuan memang kira-kira kagak megang nomornya. Rahasia itu Mai. Enggak, tuan megang nomornya enggak kira-kira. Ah, iya. Enggak. Iya. Udah saya. Ayo dah. Ayo. Ya baiklah, karena memang pegawai saya panggil anak saya sebelum kembali, saya tunggu bagaimana baik. Assalamualaikum. Ren. Waduh, gimana? Alhamdulillah, saya udah kasih tahu orang. Oh, udah dikasih tahu. Usahanya maju. Waduh, sekarang saya udah punya anak. Udah punya anak? Punya anak. Mana tuh abang bilang anaknya? Neng, pengen tahu. Nih ada encing nih, coba nih, kali-kali aja di persen. Waduh, suaranya. Apa cing? Apa saya cing? Ma, tuh anak saya tuh cing tuh gede tuh. Minta duit, minta duit, minta duit. Ini anak ini. Ya ini anak saya. Montok anak. Mencing nih, mencing. Cucu, hidungnya montok. Makanya botak anak ini apa? Ya. Minta duit. Minta duit. Udah, ntar. Nah, deh, ngomong begini. Iya. Kalau desa-desaan, Rusia. Ini saya mau cerita sama suami kamu. Ya kenapa, Cing? Ini begini. Saya sampai di rumah orang tuanya si Taya, suami kamu. Ada amanat bahwa saya kalau bisa pulang dulu, mau dikasih modal usaha. Oh, saya disuruh pulang dulu. Mau dikasih modal usaha. Mau dikasih mau toko di jembatan yang mau dibeliin lagi. Oh, yang sebelah itu mau dibeli lagi. Waduh, kebetulan emang. Izin dulu sama istri sama mertua. Ini kesempatan emas buat laki kamu Mursia. Oh, mau dikasih modal lagi suruh beli toko yang sebelah. Mantu saya disuruh pulang sama bapaknya. Iya, mau dikasih modal. Ya. Ya emang usaha mah udah ada kan kita sama toko. Pokoknya mertua lu nanti kalau modal ada, rambutnya jadi berondong. Baronding. Beronding, Cing. Ya udah gini aja, Bang, kita jalan duluan, terus saya nyusul. Runding sama istri ya. Ya saya mau ngobrol dulu sama. Yang pamit dulu mau ngambil modal. Iya. Ya, oh besok. Ma, Neng. Ya. Ini sekarang saya mau pulang dulu, ya. Jangan suka ditinggal toko ya. Nah, gas, karena toko sekarang lagi rame. Iya kan buat anak kita ntar susu. Iya, ntar kalau ada apa-apa mah telepon aja ke abang ya. Iya, sama telepon. Ya udah kalau gitu abang pergi dulu ya. Mantu, kalau pulang ke rumah bapak lu jangan lama-lama mantu. Paling juga. Anak lu nurut sama lu. Iya. Masih ya? Nih sekarang begini, Ma. Apa? Sama percaya nggak percaya kita ikutin aja, Ma, coba yuk. Oh, lakuin kayak rumah orang tua ini kita ikutin aja dulu. Sama kayaknya nggak percaya lah saya pulang begitu aja. Lu percaya nggak percaya? Iya, ya, Ma, yuk. Sama apa kata orang anak? Iya, baru ayo untung kita gendong aja. Ayo. Aduh sayang. Kalau riang-riang sayang dipakai dulu. Waduh, saya bingung dengan saya punya orang tua. Riang-riang dipakai begitu saya di saja yang muda. Kalau riang-riang dipakai Kalau jambu hijau kenapa jatuh di tanah? Kalau diam-diam Pak Iyun Pelan-pelan aja. Diam-diam sabarin dulu. Kalau ada jodoh saya bilang masa kemana? Kalau kucing layang burung, kalau kucing kurus Maria mandi di tapak. Emang sebenarnya Kalau pokoknya ada Maria sayang si kayu jati. Kucing kurus mati di papan Mama Dina. Papannya ada sayang si kayu jati. Kalau badan kurus sayang, badan saya kurus Mama Dina. Ada apa saya ini? Bukan Apa itu kalau begitu? si kurang-kurang makan. Kalau mikirin si Maria, si jatuh mati. Badan kurus bukan si kurus Maria, mikirin ada si jatuh mati. Man sepi amat rumah ini. Capek orang tua lu tidur istirahat. Terus coba lu kuluk salamnya. Assalamualaikum. Pak, Baru sampai tong. Baru nyampe. Baru sampai. Ah iya. Maju kan, maju usahanya maju. Waduh, maju. Ayo pulang nih. Hah? Pokoknya toko yang sebelah bakal beli lagi. Bakal dibeli. Iya. Maju usahanya maju. Percaya saya sama anak tua. Itu. Itu baru anak saya itu. Mana tuh si ibu? Ya. Ini sebenarnya saya disuruh pulang ini ada apa nih Pak ya? Ini begini toh. Apa mau ditambahin modal lagi? Bukan masalah ditambahin modal. Ya terus? Bapak itu sebetulnya kan makin lama makin lanjutnya usia. Oh iya itu. Kamu kan sudah dewasa. Betul. Teman-teman kamu anaknya yang 2, yang 3, tapi kamu ini jangan lagi anak. Istri juga belum punya. Iya, tapi kan saya lagi benar-benar usaha lagi maju nih Pak. Iya. Jadi saya belum memikirkan yang namanya jodoh. Iya. Yang sebenarnya begini Tong, Bapak juga memang sebenarnya baru habis ngelamar. Hai. Iya Pak. Itu kenalan Bapak namanya Subroto. Orangnya cantik sekali itu. Iya, tapi saya usaha sedang maju ini. Gampang. Nanti berumahan dulu. Sudah berumahan baru lanjut. Iya, tapi kan masa usaha lagi maju. Pak. Mana ibu lo? Kalau lagi maju begini mau boro-boro mikirin istri, Pak. Iya. Iya. Pak, anaknya pulang. Oh, nih. Ibu sampai kangen. Malu tuh. Gimana nong usahanya? Maju. Syukur kalau maju mah ya. Oh, maju. Oh, punya toko lagi yang gede. Nanti kita beli Pokoknya bakal punya aja. Hebat berarti anak kita ya, Pak. Boleh tuh diusahain nih, kasih kembang itu lagi ya, modal lagi ya. Yang sebenarnya tuh Bapak juga memang sudah janji ya sama besan. Bulan 1 tanggal 1 itu mulai pestanya. Jadi sekarang juga? Iya. Waduh. Sekarang saya mau dikawin, ikutin aja ikut. Atau bagaimana Pak? Itu persiapan lamaran buat anak kita udah disediain sama ibu, udah lengkap. Jadi kira-kira tuh hari ini juga? Iya. Tanggal 1 bulan 1. Berangkat ke Solo. Iya. Ayo kita berangkat. Ayo kita bawa. Mana lamarannya? Banyak amat. Ini Pak, buset. Ini duit yang ada di lemari. Ini yang di kulkas. Bawa. Ayo. Ayo. Ayo kita melamar ya Pak. Jalan pelan-pelan ya. Jalan duanan. Jalan duanan. Jalan duanan. Waduh. Ini penyakit sakit jadi 1000. Yang tahu tuh Mas Edo. Biarin saya jadi lanjut. Bulan 1. Ini waktunya udah tepat. Bulan 1 tanggal 1 Minggu malam Senin. Ini hari kita tunggu aja di sini. Sebentar lagi tamu kita datang ya. Ayo Pak, rumahnya yang mana Pak? Jalannya pelan-pelan Pak. Ayo, ayo. Masih jauh emang Pak? Ini duit dalamnya tuh duit 800 juta. Kulkas, tempat tidur, aku bilang ada semua di situ. Tidur ada semua di situ. Nah mana besannya Pak? Besannya? Saya besannya. Ini besannya. Calon mantu, Ini lah cakep lu nong ya. Kenapa lu kejepet? Syukurin. Pak, ini nyampe lo. Nyampe. Alhamdulillah ya. Tuh bakal bini lu tuh. Iya. Iya ini calonnya. Pak. Lah anak saya cocok ya. Iya. Cantel grup. Wah ilah ribu. Balik. Cantel grup. Nah, sekarang sebaiknya kita pestain. Ayo kita pestain ya. Iya. Ini nggak dinikahin langsung pestain aja nikahin. Genteng. Minta laga, selagu. Aku kagak terbalik. Nikah dulu kali juragan. Baru kita pestain. Ayo kita hiburan dulu ya buat pengantin. Manggil cantel ayo. Ayo. Iya, ya biar pada bener ya, biar pada langgeng ya. Inilah, ya esra terima gaji. Iya, kami siap kode. Sosial, ya pulang. Ya, makasih Mbak Biung ya. Ayo kita hidup lanjut ya. Bunga dari kayan. Pantes ya Pak, anak kita jadi pengantin pantes. Bode Peri, bunga mawar Koko Peri dari kayangan. Sayang bahagia, bunga ladang payono jatuh di Belajar karena memang tidak halangan saya. Belajar karena tidak halangan. Baik-baik ini pengantin ada yang punya. Jali, siapa lagunya? Jali, siapa lagunya? Matanya jeli, jauh rumahnya. Iya, ngapa tong? Rumahnya gelisah loh. Oh iya, gugup Pak, gugup besan. Ada yang kondangan dong, nih kondangan. Waalaikumsalam, anakku minta duit. Ya, itu bocah celamitan apa? Oh iya, kondangan ini ya. Kondangan iya. Itu bukan laki. Emang kenapa, Mang? Itu. Bang! Abang tega manusia, Bang! Lihat anak abang! Warung bingung gedung sawah. Enak-enakan. Nanti kamu gawat. Nanti. Bagaimana sih? Ini bagaimana nih? Bagaimana ceritanya? Ayo. Ayo sisi ngalan amat ya. Jangan yang membantu. Sedang sudah bilang kayak gini. Sabar, sabar. Ngomong membuka usaha, membuka usaha. Ini siapa sebenarnya siapa? Saya istrinya ibu. Kata dia. Ini anaknya. Coba itu, Pak Centeng tanggung jawab. Dia tahu ceritanya asal-usul saya. Orang kalau memang anak saya udah berumah, kasih tahu saya. Tadi kan saya sudah kasih tahu. Si sudah ini adalah lagi buka usaha. Sebentar lagi tuan bakal punya. Kan saya itu bilang begitu. Sebentar lagi bakal punya. Ini buktinya. Bakal punyanya punya apaan? Lu jangan bikin gua malu. Deh, baru bener. Punyanya punya apaan ini bener. Sekarang saya jawab. Ya anak gua kan lu bilang usaha. Besok waktu bakalan punya. Nanti gua tanya punya apa nih sekarang? Punya cucu. Kata gua juga lu. Lalu sebenarnya lu belum ini siapa lagi lu? Ini bagaimana ini? Udah ceraikan saya. Orang tuanya ceraikan anak gua. Lagi gua saya. Udah biarin berantem, Udah biarin. Baik batalin. Ini memalukan kepada saya sama sekali. Pada waktu tadi, besan ini ngomongnya bagaimana? Sudah, Neng. Sudah, Neng. Ya. Sudah. Udah. Nang dia tuh. Mana itu begitu? Sekarang begini. Coba. Satu-satunya jalan harus diklarifikasi. Oh, maksudnya juga begitu. Apa kata? Mari. Sini dong. Maaf ya. Centeng ngebohong demi kamu tadi. Ibarat nasi sudah menjadi bibir. Hah? Iya, tetap nggak bakal kembali lagi jadi nasi. Ini apa? Suami kamu, ini anak kamu, itu juga istri ini. Udah apa adanya, terima aja. Bener tuan. Waduh, waduh. Kita batalin aja udah ya. Batalin aja udah ringkes. Waduh. Batalin aja. Sayang amat, jangan Pak. Sayangnya. Pak jangan. Jadi lu suka. Sekarang kan saya udah nikah. Nah, kalau seandainya istri saya nerima apa adanya ya nggak apa-apa. Nanti panggil tuh dari bininya. Kalau bini saya mah yang ono udah kabur. Udah naik ojek. Sekarang bapak mau tanya. Iya. Lu kan sudah menikah. Iya. Urusannya sudah selesai. Ono juga istri lo, iya. Ini juga istri lo. Kalau memang anak bapak mau nerima anak ini, itu lu pasti nurut sama dia. Neng, terima aja deh Neng, terima aja ya Neng ya. Ini udah kejadian seperti ini, kapan Neng nerima? Betul. Udah nggak apa-apa, dia udah punya anak. Wah, enak nggak bikin anak lagi, tahu-tahu udah punya anak. Itu urusan bapak udah. Soal anak lu jangan takut nggak makan. Musep sehari sumpamanya mau 5 kali, 6 kali nggak apa-apa. Ini bapak mah. Nih, udah tenang, ntar ibu udah pelan-pelan. Ini Nong, siapa namanya? Nur Hakiki. Nur, sini. Ini lo terima aja apa adanya ya semua. Iya. Ini sebetulnya yang disebut rahasia perkawinan. Semuanya yang tahu adalah saya. Saya juga minta maaf sama majikan bahwa tadi keserojan usaha bukan untuk usaha. Kepikir kepentok sama perempuan. Kenapa dia kawin karena disakitin hati? Nih, tadinya mah. Nah sekarang berhubung ini terjadi di sini, jangan mau pergi. Udah ini terima aja. Ini yang disebut cara-cara rahasia perkawinan. Hadirin yang kami hormati, itulah.